Mơ̆ng anai bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi yet leh, kơ ană ƀôn sang, ta lĕ ƀuh tơlơi kơnuk kơna Yuan, hăng phung găp kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi phung găp ñu pô mơ̆ng lĕ sơkai anăn Lưu Bình Nhưỡng kơ tơlơi ñu pơhiăp laih dơ̆ng yua hơget arăng mă tơ ñu. Amăng trong nội bộ đảng, lĕ amăng đảng tơpul tham nhũng. Yua sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai yơh, hmâo ñu lĕ prai đảng, lĕ mčŭt abih bang prŏng hmâo tơlơi rŭng. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi hmâo rup laih dơ̆ng video, mơi brơi ih sem lăng. Hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Tơ ñu, ñu lĕ đảng sạch. Lĕ đảng chống tham nhũng ñu lĕ. Yua anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn lĕ pơdah abih bang bruă chỉ trích kơ bruă tơ ñu, laih dơ̆ng trong nội bộ kơ đảng, laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul djă bruă gah doanh nghiệp, laih đầu tư anai đầu tư adih ƀu hmâo thành công ôh, lŏm ta ta ƀuh kơ tơlơi ñu trích mčar kơ anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi hiăp Lưu Bình Nhưỡng, tơlơi ruai ruai anai. Nguyên nhân lý do hiư̆m pă arăng mă tơ ñu. Lăm lơ 14 anŭn. Ră lơ 14 blan 11 adih anai. Arăng mă tơ ñu lĕ yua ƀơi phŭn kha. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ hĭ săp anai met wa. Và có những doanh nghiệp khốn khổ hàng hơn chục năm nay, đề nghị coi như chính phủ cũng phải tìm cách để giải thoát cho người ta. Đấy, tránh cái tình trạng là có những cái âm mưu nọ, âm mưu kia để làm cho cái doanh nghiệp này rơi vào cái tình trạng khốn khổ. Đầu tư xong bây giờ coi như là đứng chết nhăn răng ở giữa đường. Tôi lấy ví dụ như cái trường hợp cái công ty Hồng Phát ở Long An. Có thể nói tôi theo dõi cái trường hợp này là đến bây giờ quả thật là họ rất là đau lòng. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai lu sơkai Lưu Bình Nhưỡng tơlơi mơdah, tơlơi yet leh. Hăng tơlơi yua dah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, hăng tơlơi lŏn ala, ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua hiư̆m pă nguyên nhân lý do kơ tơlơi tham nhũng tham ô lĕ. Jing hmâo kơnuk kơna. Ƀing mdrŏng, ƀing hmâo prăk kah ñu dưi tham nhũng. Ƀing mdrŏng, ƀing hmâo prăk kah ñu dưi sun ngăn ană ƀôn sang plơi pla. Tơdah ƀing mơnuih ƀun ƀin, tơnap tap, ƀu dưi ôh kơ tơlơi sun ngăn. Kăn dưi kăn trơ kơ bruă hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng lĕ. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng trong nội bộ đảng, hă anai ñu lĕ chống tham nhũng, tăm chống tham nhũng, hlơi chống tham nhũng, hlơi lĕ tham nhũng, chính trong nội bộ đảng cộng sản Việt Nam. Tơ ñu djă čô čốt, tơ ñu djă bruă hăng tơlơi sun ngăn ană ƀôn sang. Yua anai yơh đơi, mơi brơi ih sem lăng kơ lăm hmư̆ dơ̆ng. Hay là công ty khoáng sản Duy Tân ở Phú Yên, trong tâm dịch là tôi leo lên tận coi đỉnh núi Mò O để xem xét, đi và xem xét hầm vàng tặc người ta đào như thế nào. Nhưng mà tôi thấy cái báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh đối với Thủ tướng Chính phủ là nó không chuẩn xác. Hôm nay tôi nói trước Quốc hội, trước quốc dân đồng bào luôn, là ở đây có vấn đề. Đề nghị phải xem xét trách nhiệm hơn 10 năm nay không cấp phép cho các doanh nghiệp người ta hoạt động. Ih ƀuh laih kơ tơlơi Lưu Bình Nhưỡng, tơlơi pơhiăp kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi kơnuk kơna sĕp sĕp, yua dah trong nội bộ kơ đảng ñu anai lĕ, mă bruă kơnuk kơna ƀu hmâo sang hră ôh. Yua anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng lĕ, arăng lĕ mơ̆n, nói thật, ăn cháo anai lău kơ ăn cơm. Yua anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng lĕ ñu phê chuẩn thẳng thắn kơ tơlơi hiăp, laih dơ̆ng kiăng xây dựng trong nội bộ đảng, kiăng đĭ piar, thâo mă bruă chỉ trích ƀing mơnuih mă bruă ƀu djơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă, amăng đảng ñu anai ƀu hmâo mơnuih trong sạch ôh. Đảng ñu anai lĕ đảng tham nhũng nhất trong nội bộ đảng, ƀu dưi tui sa čô mơnuih. Sơkai anai Lưu Bình Nhưỡng anai đôč dưi pơkơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ kơ bruă anai. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu mă, ñu dưm, sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng sun ngăn mơnuih mơkăn dơ̆ng. Anŭn yơh đơi, mơi brơi ih sem lăng hmư̆ dơ̆ng. Làm như thế này thì nền kinh tế chúng ta chỉ có mà coi đi lao đao thôi. Đấy. Toàn có chủ nghĩa âm mưu nọ kia thôi. Bây giờ. Thứ ba là tôi đề nghị là chính phủ và tất cả các địa phương ấy, các bộ ngành phải xem xét đình hoãn dừng tất cả các cái công trình không cần thiết, tốn kém tiền của nhân dân. Bây giờ đi xây dựng những cái thứ mà nó không ảnh hưởng, không có cái giá trị đối với nền kinh tế. Bây giờ chúng ta phải đi xem xét cái gì là cái phục hồi cho nền kinh tế đây. Sau đại Covid thì chúng ta phải làm cái gì? Chứ bây giờ chúng ta cứ đi xây những cái công trình nọ, công trình kia mà nó không có giá trị, chỉ tốn kém tiền của, tốn kém ngân sách. Chỗ này đề nghị là Ủy ban Tài chính Ngân sách, các đồng chí cũng phải có cái ý kiến thẩm tra rất rõ ràng. Samơ̆ tơlơi anai ta hmư̆ abih bang bruă amăng trong nội bộ kơ đảng, ñu djă mơ̆ kơ tơlơi Lưu Bình Nhưỡng pơhiăp, ñu ƀu djă ôh. Tơlơi pơhiăp Lưu Bình Nhưỡng anai lĕ kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč tŭ sem lăng ră anai. Yua anŭn sa čô mơnuih thâo pơdơ̆ng, thâo djru bruă hiư̆m pă lĕ. Ñu mă kơ yơh, krư̆ kơ yơh, thậm chí anai thu hồi tài sản kơ mơnơ̆ng mơnuă kơ. Anŭn tơlơi tui ta ƀuh met wa, kơ tơlơi hơdip Yuan anai. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơnuk kơna phung Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo mă ôh ƀing mơnuih rơgơi, ñu mă ƀing mơnuih tŏ sel đôč. Hiư̆m pă lĕ ƀing rơgơi, hiư̆m pă ƀing tŏ lĕ. Tui hăng rơgơi tơlơi pơhiăp tơlơi pơmĭn hmâo, sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai lĕ. Ih thâo laih sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai ñu dŏ trong ñu iâu khuôn khổ trong pháp luật ñu pô. Biă mă tơlơi anai ñu ƀu dưi hiăp ôh anai yơh, sơkai Lưu Bình Nhưỡng. Sa hiư̆m pă ñu dưi hiăp, ñu ƀu đăm añ ôh ñu ƀuh. Buộc ñu phải họp, ñu mơdah đĭ nêu lên trong cuộc họp. Mă mơ̆ng tơlơi ñu nêu lên trong cuộc họp anai yơh, mơnuih trong nội bộ đảng kơ ñu, đảng cộng sản nội bộ kơ ñu, ngă trong kơ ñu pô yơh. Tơlơi pơhiăp ñu anai ƀu djơ̆ ñu pơhiăp mơnuih ană ƀôn sang, tơlơi pơhiăp ñu chính trong nội bộ đảng tăm yơh săm tham nhũng. Ñu lợi dụng ană ƀôn sang, ƀu sun ngăn ană plơi pla hiư̆m pă ñu lĕ xây dựng công trình anai, xây dựng công trình dih kơ đĭ piar. Săm thậm chí ñu lĕ xây dựng công trình ƀu hmâo ôh. Xây dựng công trình chỉ kơ hại, lợi tơ ñu đôč hại dân. Anai yơh. Tui hma arăng tơm čuk hek, ƀôdah ñu pơ̆ đập anai, đập dih, ƀôdah ngă trụ điện anai, trụ điện dih. Săm ñu ngă hiư̆m pă. Ñu čem ană ƀôn sang wơ̆t. Kinh tế đĭ piar ană ƀôn sang hmâo. Ñu ngă lĕ ñu sĭ kơ arăng đôč. Anai yơh. Dah ñu blơi lŏn, blơi lăng khai thác vàng, ƀôdah khai thác dầu mỏ, ƀôdah khai thác đá quý, ƀôdah khai thác bô xít Tây Nguyên. Kơnơ̆ng ñu ngă sĭ kơ arăng đôč, ñu ƀu hmâo xây dựng ôh kơ đất nước kơ ñu pô. Ñu kăn xây dựng lĕ mơ̆ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ñu hil, arăng hil sơkai Lưu Bình Nhưỡng, tơlơi dah, tơlơi yet lĕ anai. Anai sem lăng kơ rơi. Vấn đề thứ tư, tôi đề nghị là chúng ta đã có một cái bài học về phòng chống tham nhũng. Chỗ này là phải rất rõ ràng về công tác phòng chống tham nhũng. Đấy. Và cũng đề nghị này, các cái cán bộ công chức nào mà có cái tính xấu ấy, lên cái kế hoạch tham nhũng thì đề nghị chúng ta phải dừng lại ngay. Bây giờ là trong cả coi như thời Covid mà cũng còn tham nhũng rồi, cũng không thể nói là dân người ta không thể chấp nhận được. Đấy. Vấn đề thứ hai. Anŭn yơh tơlơi sơkai anai Lưu Bình Nhưỡng chỉ trích trong giờ Covid năm trước, ăt dŏ tham nhũng mơ̆, sun ngăn mơ̆, yua ƀơi. Mă arăng pia čar rơngiao. Kiăng tơlơi djru ană ƀôn sang ñu iâu free đôč, săm hiư̆m pă. Ñu mă ia drao ñu sĭ kơ ană ƀôn sang ră anai. Yua kơ lĕ, ñu kiăng tơlơi sun ngăn. Anŭn tơlơi mơ̆ng ană ƀôn sang plơi pla djai lĕ, djai lĕ ƀu hmâo ia drao, ƀu hmâo črao, tơlơi kơthŭng sĭ hơi, ană suă čua anŭn, mă suă čua, ăt sĭ ƀu. Leh dơ̆ng chuyến bay kơ mơnuih mơ̆ng čar rơngiao, pia kơ lĕ lŏn čar Việt Nam, ăt sun ngăn mơ̆. Lăm čô mơnuih 4 tỷ, ƀôdah 3 tỷ đô la. 3 tỷ. Leh kơ tơlơi sĭ lŏn, sĭ mơnuih anŭn. Lơi mơ̆ prăk kơ tui čuăk lĕ. Anŭn sơkai Lưu Bình Nhưỡng ñu ƀuh đah kơ tơlơi anai. Buộc ƀing mơnuih ñu iâu đầu trâu mặt bò tăm yơh, ngă tơ ñu buộc kĕp tơlơi soh sơkai Lưu Bình Nhưỡng. Kơ tơlơi soh đa ñu lĕ hiư̆m pă sun ngăn, sĭ čuah, đa sĭ lŏn, đa sĭ kyâo, sĭ pơtâo lŏm ta ñu áp đặt. Anŭn anai ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng tơlơi ră ruai ƀiă sơkai Lưu Bình Nhưỡng. Tôi muốn phát biểu là cũng xin báo cáo Quốc hội đây nói một cái cách rất là thẳng thắn, rất là đau lòng bởi vì tôi là Thẳng thắn lĕ či kơ ñu khŏm mă yơh, khŏm mă krư̆. Anŭn tơ ih ƀuh leh rup ƀơi lŏn anai hiư̆m pă, hơklah, ñu pơhiăp hơklah ƀơi brơi lĕ rup công an mă kơ ñu, sơkai Lưu Bình Nhưỡng anai. Một trong những người mà làm công tác pháp luật mấy chục năm nay, đã từng tham mưu trong công tác cải cách tư pháp. Mấy ngày hôm qua là nhận được rất nhiều tin nhắn điện thoại rồi ấy của các cái đồng chí, kể cả các đồng chí cán bộ rất cao cấp của Đảng, Nhà nước đã về hưu, gọi cho tôi. Và họ nói như thế này này: "Chưa từng bao giờ thấy cái niềm tin đối với nền tư pháp Việt Nam nó thấp như bây giờ." Đừng có, họ nói như này, đừng có đi bào chữa. Các anh đừng đi bào chữa. Tất cả những cái vụ án vừa qua, xin thưa Quốc hội, tôi đã ngồi cả đêm để đi đọc, để xem xét từng cái bản ảnh của vụ án Hồ Duy Hải. Có rất nhiều những vấn đề liên quan đến công tác tố tụng tôi phát hiện ra. Hôm nay tôi không muốn nói ở đây, không có thời gian. Nhưng phải nói rằng những sai lầm của tố tụng, sai lầm của tư pháp thì đừng đổ lỗi cho những người như đại biểu Quốc hội là người ta làm dối. Ih ƀuh leh, kơ tơlơi Hồ Duy Hải ăt tơlơi soh mơ̆ kơ tơlơi mơjim mơnuih ră anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi ta ƀuh lĕ, ñu ƀu hmâo set kiaŏ tui hăng ñu hmâo phat kơđi kiaŏ tui hăng tơlơi găl ană mơnuih ngă ôh. Ñu phat kơđi kiaŏ tơlơi ngăn ƀôdah tơlơi prăk lu ñu ngă ră anai. Đảng Cộng sản Việt Nam či ih hmâo prăk khă dah ih pơjing mơnuih 10 čô, 20 čô tơ mơ̆. Ih hmâo prăk ih đi thoát tù, thoát án kơ yơh. Pơ ƀing hmâo prăk hiư̆m pă, Yuan iâu mơnuih ană ƀôn sang iâu, hiư̆m pă người dân thấp cổ bé họng đăm yơh. Ka ƀu lĕ ôh pơjing mơnuih. Leh tơ kơnơ̆ng ih anai čưi mơ̆ ñu ñik mơ̆ ñu, ñu ih djăp tù chung thân ƀôdah tử hình tơ mơ̆. Yua anai ih sem lăng tơlơi yit lĕ. Đại biểu Quốc hội phẩm chất không bao giờ đi làm dối đất nước này. Nếu không có đại biểu Quốc hội phát hiện ra những điều đó, không có kiên quyết những vấn đề đó, thì liệu các đồng chí có đàng hoàng để làm không? Cho nên tôi đề nghị như này này, tất cả chúng ta cần phải có một cái sự giám sát chặt chẽ hơn nữa đối với công tác tư pháp và đề nghị có một cái chuyên đề riêng về giải quyết những cái vụ án nghiêm trọng của tư pháp này. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi kiăng ñu kiăng trong nội bộ giám sát ƀing bruă mă bruă kơ tư pháp, laih dơ̆ng mă bruă tòa án, laih dơ̆ng mă bruă ƀing tơpul tui duah sem hăng tơlơi kơkăl. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih sem hmư̆ laih kơ tơlơi Lưu Bình Nhưỡng yua hiư̆m pă ră mă tơ ñu. Laih dơ̆ng yua ñu hiăp tơpă laih dơ̆ng pơdah či ƀuah dăng tơ ñu, dăng tơ ñu ăt tơmă kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn brơi ta sem lăng mă bruă hăng anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tơlơi rơngai. Laih ƀah kơ ñu lĕ dân chủ, văn minh, công bằng, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu lĕ độc lập tự do hạnh phúc, hmâo mơ̆ độc lập, hmâo mơ̆ công bằng, hmâo mơ̆ xã hội, xã hội ƀu hmâo. Xã hội tơ ñu kơnơ̆ng tham nhũng tham ô. Độc lập, độc lập tơ ñu pô mơ̆n, sang anŏ ñu pô mơ̆n. Tự do, tự do ñu pô mơ̆n, hạnh phúc tơ ñu pô mơ̆n, người dân không bao giờ có quyền đấy. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang ƀôn sang khăp jing mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi đung dơ̆ng, wă mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video tơlơi pơhiăp anai. Bơni abih bang, ih ƀuh laih ƀơi lŏn anai.